pertama, masalah kurban kelompok. Jadi, kita mulai lé pada dasar jih. Untuk kaméng kebiri, nyan jih sidroe ureuëng. Saboh kaméng untuk sidroe ureuëng. Ha. Meunyoe leumo keubeue bak tanyoe, tanyoe hana meuta. Untuk tujoh droe ureuëng. Nyan pada dasar, nyan huköm dasar. Tujoh droe ureuëng geumeuripée-ripée untuk saboh leumo, geukurban sah. Cuman na ureuëng nyang geuwakila. Hai nyoe keuh inoe panitia. Nyan panitia, meuseu na ureuëng tujoh droe, hai teungku panitia, nyoe pat péng neubloe siat leumo keu kamoe tujoh nyoe saboh dan neutulông sie keu kurban kamoe bagai waki. Nyoe dilaksanakan, silakan. Tapi nyang na masalah, kon tujoh droe saboh leumo, 14 droe dua boh leumo. Sapat ureuëng 14 droe. Ha, nyoe neubloe keu kamoe leumo dua boh. Nyan mandua boh leumo nyan, padum droe ureuëng milék? 14. Mandua boh, watée tapeusapat leumo 14. Meunyoe saboh, 14 cit, saboh teuk 14 cit. Ya kan? Tapeusapat péng yum dua boh leumo 14 droe ureuëng. Keumudian tayue bloe leumo dua boh. Nyan ujong jih tieb saboh leumo padum droe ureuëng miliki? 14. Ya kan? Leumo nyoe 14 droe ureuëng miliki, leumo nyoe nyang keudua juga 14 droe peumilék jih, karena ka tagabong. Ya kan? Tasie ju mandua boh untuk 14, nyan sah. Kiban cit payah peujeulaih saboh meunjadi milék tujoh droe. Nah. Hanjeuet lakée ngon saban cit. Oh, hana saban jih. Ha. Sabab tujoh droe ureuëng nyang geumiliki bak leumo nyang saboh siteungoh. Tujoh, dan gobnyan bak leumo nyang saboh teuk siteungoh teuk. Nyang tujoh droe ureuëng. Bak leumo nyoe geumiliki lé tujoh droe ureuëng siteungoh, bak leumo saboh teuk dimiliki lé tujoh droe ureuëng siteungoh. Akhé jih, peue gobnyan, nyang nyoe atra droe geuh siteungoh bak saboh leumo. Nyang tujoh droe teuk, nyang sikhan teuk atra tujoh droe ureuëng nyang tujoh droe ureuëng teuk. Maka, peugét keulompok dua boh beumeukleh, ya, nyan ureuëng tujoh droe jih nyang blaih leumo blaih déh geujok hak gobnyan keu ureuëng tujoh droe blaih noe. Ureuëng nyang tujoh droe blaih noe geujok hak gobnyan nyang na blaih déh keu ureuëng tujoh droe blaih déh. Sehingga inti jih beutôi-beutôi saboh leumo nyoe milék tujoh droe ureuëng. Nyan bak surah tanyoe peugét keulompok. Pastikan beumilék tujoh droe ureuëng. Leumo nyoe beutôi-beutôi milék tujoh droe ureuëng, bék lé 14 droe ureuëng. Leumo saboh teuk juga milék tujoh droe ureuëng, bék lé milék 14 droe ureuëng. Supaya dudoe beutôi saboh leumo tujoh droe ureuëng. Nyoe kan tujoh droe ureuëng dua boh leumo. Tujoh droe ureuëng teuk pih dua boh leumo. Oh, ya. Pasti meuawa bacut. Ha, pasti sebahagian meuho, sebahagian mantong meuawa, lebih kiban lebih buet kan. Ha. Ha. Nyoe meuseu jih meunoe lom. Kaméng ka sidroe ureuëng. Ha, na dua teuh. Tapeusapat péng tabloe dua boh kaméng. Tabloe dua boh kaméng. Tasie ju dua boh untuk dua teuk. Nyan jeuet? Han. Hai ka saban cit dua droe dua boh? Kon. Sidroe-droe dua khan. Kon sidroe-droe saboh nyan, sidroe-droe dua khan kaméng. Nyang geuyue sidroe saboh kaméng. Nyoe kon sidroe dua khan kaméng, man tatamah kon saboh, hana, laén-laén kaméng. Sikhan kaméng nyoe ngon sikhan kaméng jih. Tasie keu keureubeuen, han jeuet sikhan khan, saboh sie. Kiban cara? Atra milék ureuëng nyoe geujok keu ureuëng jih, atra milék ureuëng jih geujok keu ureuëng nyoe. Ha. Jadi jih, nyoe tanyoe ka tabloe kaméng, tagabong dua boh kaméng dua teuk. Nyan man dua boh kaméng milék beusama. Nyoe atra jatah lôn bak kaméng nyoe lôn peumilék keu droeneuh, atra jatah droen bak kaméng jih peumilék keu lôn. Kareuna kaméng saboh teupô, meuklèh-meuklèh, sie ju kaméng droe maséng-maséng. Nyan ka beureh. Meunan lah bak ramé jih bunoe, rumusan jih lagèe nyan. Nyang bèk tapeugah bunoe, kon saban cit. Saboh ngon dua khan kon saboh cit. Nyan bèk meunan. Bèk meunan cara. Nyan hana ikra saboh. Muphom kan?